Ото бүгүн Ойуунускай 120 сылыгар анаан сэмэйдик кэлэммин киэпкэбин устабын диэн Ойуунускайга сүгүрүү сиэрин-туомун бу музыка кэпсээн эйгэтинэн оҥордубут. Ол дэлбэрийбит алааһа көстөр дириҥ көлүйэ, аччыгый улахан Халымнаайы эбэлэрэ бу ол ыйдыы турар мэҥэ тааһа. Биһи таатталар үлэбит барыта бу турар. Оннуттан Ойуунускайга үгүрүйүү буолла. Маныаха норуотун эйгэтэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи Ойуунускай га үгүрүйүөхтээхпит. Кини биһи олохпутун маннык хайдыыга аҕалбытын иһин биһи киниэхэ улахан иэстээхпит. Ону тин Ойуунускайга кини кэпсээннэригэр, кини хоһоонноругар дьүрүскэн, дьүрүлгэн суруйбутум. Ол дорҕоонун бүгүн доҕуһуоллаан ити кэпсээннэри хоһооннору аахтым. Санаам туолла, астынным. Оннотон дьонум-сэргэм, таатталарым барахсаттар чөкө-чөкө гугллаах чөркөөхтөрүм барахсаттар кэлэннэр бары көрөн-истэн сэргээбиттэрэ кэммин олус дьоллоохпун бүгүн. Мин бүгүн махтанабын Кыл Саха диэн фольклорнай айар бөлөх кэлэн ити мин айымньыларбар доҕуһуоллаабытыгар. Уонна быйыл Ойуунускай ыла этинньи 11 күнүгэр 125 сылын Дьокуускайга ылыахпыт. Онно улахан оркестры кытта бу айымньылартан биир эмэ айымньы киирдэр диэн баҕа санаалаахпыт. Киинэҕэ уһуллубут. Онон бу барыта үйэтилиэҕэ. Сахайта Майтохонова ити Аан Дархан оһуохайдьык кэлэн түмүктээтэ. Үчүгэй эргииргэ бэрэтэ оһуохай эргиирэ. Биһиги бу иллээх-эйэлээх биир ньыгыл буолан олорорбутун туоһулуур курдук итэҕэл үҥкүүтэ буолла. Олоҥхолоотубут даҕаны Алексей Николаевы кытта Хайтам Тохонова ити улахан тойуксуттар, олоҥхоһуттар кыттыыны ыллылар. Ону мин бүгүн үөрэбин, оттон бу сэттэ күнү быһа самыырдаан баран күн тыкта, күн тыкта. Оттон ити Куруу саныыр этим. Бу Халымнаайы кытылыгар оҕо күйдүү турара мэҥэ таас турдар диэн. Онутон көмүскээбит киһибин. Баһылай Хиипсэп үрдээ үчүгэйдик скульпторы буламмыт. Бу кини айар эйгэтэ үлэтэ турар. Киниэхэ махталбыт муҥура уһуохтаатылар. Оннуттан мин бүгүн табылынна диэтим. Үөрэбин. Дьоллоох күнүм. Бары дьоллоохпут, бары үөрдүбүт. Эвелин бу дэлбэрийбиккэ Ойуунускай буор кутугар, Ойуунускай күн күмэйэтэ Дьэбдьэкэй уҥуоҕар, Ойуунускай төрөөбүт алааһыгар, балаҕаныгар сүгүрүйэ барабыт. Ону эмиэ киинэҕэ устуохтара. Олус үөрэбин. Ол Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхоттон Ньургун Боотур мэҥэ тааһа турар. Ити биһини араҥаччылыыр, биһи итэҕэлбит буолар. Онон чэ дьонум-сэргэм эһиэхэ барҕа махтал. Бу бэйэм оҕобут курдук киһи иэйиим, идиэйэм этэ. Ону көмүскүүрбэр элбэх киһи өйөөбүтэ. Олорго барытыгар махтанабын. Бүгүн Суорун Омоллоон 112 сыла. Бүгүн Хэмэнэп таҥарата. Быйыл Ойуунускай 125 сыла. Онон 100 сыллаах улуу былаанынан ити кини философскай айымньыларын ааҕан ити кырдьык даҕаны олоҥхо тиллиэҕэ диэбитигэр, бу олоҥхо театрыгар Балаҕан ыйыгар үлэлээбитим 11 сыл буолла. Онон олоҥхо баар буоллун. Таатта олоҥхо дойдута, Ахыйра олоҥхо дойдута. Титирдик. Кэлбикитигэр махтал, барыгытыгар уһун үйэни, дьолу-соргуну баҕарабын.